Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Moja makieta. Dzisiaj przede mną niezwykle trudne zadanie, chyba jedno z trudniejszych, bo chciałem dzisiaj pokazać, jak wygląda cała instalacja pod makietą. To też rzadko się spotyka, żeby ktoś pokazywał, jak ma zrealizowane połączenia elektryczne na makiecie, pod makietą. I dzisiaj będę chciał to pokazać, chociaż tak w skrócie omówić, co jak jest podłączone, jak poprowadzone są kable, dlaczego tak i tak dalej. Także zaraz ujawnimy, co kryje się za tą tajemniczą zasłoną i myślę, że będzie to dość pomocne dla kogoś, kto projektuje bądź też jest w trakcie budowy swojej własnej makiety. Oczywiście nie uważam, że to jest idealnie zrobione, ale na moje potrzeby jest wystarczające. Ja jestem świetnie zorientowany, co tam jest. Łatwo też jest to potem znaleźć w trakcie jakiejś usterki. No i cóż, zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Na początek pokażę, że główne zasilanie makiety właśnie zrealizowane jest w ten sposób, że jest podłączona wtyczka w łatwo dostępnym miejscu, czyli tuż przy makiecie. Ona mi odłącza całe zasilanie makiety. No i oczywiście ten przewód jest prowadzony, tutaj to jest ten gruby przewód i on jest prowadzony aż tam daleko do tego podwójnego gniazdka, które zaraz pokażę z drugiej strony. O, tutaj mamy tą puszeczkę i gniazdko. Z kolei z tego gniazdka jest podłączony przedłużacz i obok widoczny transformator, który służy do zasilania napędów i oświetlenia. Także instalacja, jeżeli chodzi o 230V, jest dosyć prosta. Tutaj mamy po prostu najzwyczajniej w świecie popodłączane wtyczki z urządzeniami do laptopa, do komputera, no i sam transformator jest też podłączony. Monitor. Z tej strony będzie mi wygodniej pokazać. Tu jest właśnie transformator, który służy do zasilania napędów zwrotnic oraz do oświetlenia budynków całej makiety. Jeszcze jeżeli chodzi o kwestię 230V, dodam, że tutaj zrobiłem sobie taki przełącznik, o tutaj. On jest dostępny, jak sobie stoję przed makietą, on jest dostępny tutaj w tym miejscu i tym przełącznikiem zapalam sobie to oświetlenie i to drugie. Teraz zajmiemy może się zasilaniem torowiska. Jak wspomniałem we wcześniejszych odcinkach, samo torowisko podzielone jest na takie części izolowane z myślą o informacji zwrotnej, której jeszcze nie ma zainstalowanych. Tory są podzielone mniej więcej na takie dwumetrowe odcinki. Każdy zakręt, każdy łuk, każda prosta, każda przestrzeń pomiędzy zwrotnicami jest osobnym odcinkiem izolowanym, do którego osobno jest poprowadzone napięcie. Na przykład tu jest przerwa i tu. Więc cały ten jeden odcinek jest osobno zasilany i przygotowany pod informację zwrotną. Oczywiście to jest przykład, bo to większość takich odcinków ma. Osobno jest ta bocznica, osobno jest ta bocznica i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać. Także teraz pokażę, jak to jest zrealizowane fizycznie. Muszę się tutaj zmieścić, więc tak.
Te kable, które widzicie, są zrobione linką LGY 1,5 mm kwadrat dla zminimalizowania spadków napięć. I tutaj, nie wiem czy tu będzie widać, o, jest. Tu jest na przykład jedno podłączenie pod jeden odcinek, tu jest pod drugi. Te końce tutaj wchodzą i są wlutowane od spodu do torów i każdy taki odcinek, który tutaj widzimy, taką parę przewodów czarno-niebieską, jest to jeden odcinek izolowany. One sobie wchodzą tutaj przez deskę i gromadzą się w jednym takim punkcie zbiorczym. Połączyłem go taką listwą zaciskową grubą. O, zobaczcie. W tym miejscu zbiegają się, z tego rejonu makiety zbiegają się właśnie wszystkie kable, a sam ten moduł połączony jest przewodem 2,5 mm kwadrat z innym takim złączem, który z kolei z następnego regionu skupia wszystkie odcinki izolowane. O, tu na przykład. Do tego mamy jeden główny przewód, który to już idzie bezpośrednio do centralki, więc to zasilanie jest tak samo źródłem sygnału DCC do sterowania całą makietą, a to w zasadzie służy jako rozgałęźnik i taki koncentrator dla poszczególnych odcinków izolowanych. Proszę bardzo, poukładane kable. I to samo możemy zaobserwować w innych częściach makiety, zaraz to pokażę. Jesteśmy kawałek dalej. Tutaj jest kolejny koncentrator. To jest koncentrator z tego rejonu makiety, więc z tej części. No i te kabelki sobie lecą. Tu mamy odcinek, tu mamy, tutaj mamy i lecimy dalej za ścianę. I mamy ostatni koncentrator. Mamy w tym miejscu. Tutaj. Oczywiście zbiera mi tutaj wszystkie odcinki, które są w tym rejonie wioski, lokomotywowni. Przewiduję jeszcze jeden koncentrator zamontować. Zamontuję go gdzieś w tym rejonie, żeby spiąć tutaj te odcinki wszystkie. To co widzicie, to są przewody, które wystają z poszczególnych tutaj odcinków na tej bocznicy. Także każda ta część będzie miała też osobne zasilanie. Tutaj jest takie wąskie gardło, więc stwierdziłem, że tutaj zrobimy osobne zasilanie dodatkowe. No i od razu, jak już jestem w tej części makiety, pokażę kabelki, które wystają. To są pojedyncze żyły do polaryzacji krzyżownic. Także jeżeli o elektrykę to by chodziło, to by było na tyle. Tak są podłączone odcinki. Teraz możemy zająć się sterowaniem i podłączeniem zwrotnic oraz innych dekoderów. Tutaj chciałem wspomnieć, że cały obwód sterowania zarówno zwrotnicami, jak i zasilaniami do napędów oraz do dekoderów oświetlenia zrealizowany jest za pomocą tego transformatora i rozbiłem sobie zasilanie z tego transformatora na dwie linie. Dwie linie są pozostawione jako napięcie zmienne do sterowania napędami zwrotnic oraz drugi obwód oznaczony 0,2. Jest to obwód, za deską jest zainstalowany prostownik do oświetlenia
budynków. Następnie ten obwód wraca i przechodzi sobie przez taki ściemniacz do LEDów. Kosztuje on dosłownie, chyba zapłaciłem za niego około 35 zł. Świetnie się sprawdza, regulacja płynna pasków zainstalowanych w budynkach, więc działa to naprawdę fajnie. Nie wiem, czy mi się to uda pokazać, ale spróbuję, tylko muszę zgasić światło. Lepiej to będzie widoczne. I wyłączę jeszcze lampę w komórce. Tutaj też wyłączę. O. Nie wiem, czy kamera nie będzie kompensowała tego, że ja przyciemnię. Ale o, widzicie? Jak świeci słabiutko, mocniej, słabiej. Za chwilkę pokażę okablowanie, które odpowiada za dalszą część oświetlenia oraz za zasilanie dekoderów. Można tutaj zauważyć, że jeden z tych przewodów, akurat to jest pierwszy, numer 1, jak sobie leci, a nie, to jest akurat trójka, tutaj jest trójka, jest zrealizowany jako zasilanie do dekodera zwrotnic. Od razu powiem, że to jest LS150 Lenca, czyli ten sam, który będzie zamontowany w nowo rozbudowanej części. Tutaj mamy dekoder i jego zasilanie. Tutaj mamy przeprowadzony sygnał DCC sterowania oraz ponumerowane kabelki do poszczególnych napędów. Także tutaj mamy na przykład napęd MP5, bo takich używam. One mają wbudowaną polaryzację styków, co mi jest potrzebne do sterowania zarówno oświetleniem, jak i polaryzacją krzyżownic. Więc tutaj obwód drugi. Idziemy tym kabelkiem, jest obwodem drugim. I tak każdy napęd, jedyneczka, tu proszę bardzo, o, akurat się odwrócił oznacznik, można zobaczyć, jest jedyneczka i tu mamy napęd, do tego jest wcześniej wspominana polaryzacja, czyli jak zmienia się przełożenie napędu, raz podaje umowny oczywiście, raz jeden biegun napięcia, raz drugi podaje na krzyżownicę. Tym samym przewodem zasilającym, co zasilanie napędu zwrotnic, zasilane mam dekodery oświetlenia. To jest ten dekoder produkcji Martinezo. Będę go szerzej omawiał w zupełnie innym odcinku, bo jak widzicie, tutaj kabelków jest sporo. Jeden dekoder starcza na 2 semafory czterokomorowe, ale opis działania tego dekodera i sposób programowania będę chciał pokazać w innym zupełnie odcinku, bo całkowicie się różni od dostępnych innych na rynku, więc bardzo fajne rzeczy można nim realizować. W pełni integrowalny jest z GBB kolejką. Mogę najprzeróżniejsze scenariusze realizować w tym dekoderze, więc jest po prostu świetny. Także tyle, jeżeli chodzi o podłączenie napędów i zasilania do zwrotnic. Jest to bardzo podobnie realizowane na całej makiecie. Na koniec przejadę tak kamerką po całej makiecie, żeby pokazać mniej więcej, jak to wygląda, jak to jest ułożone, jak są ułożone przewody, żeby było rozeznanie, tak żeby to można było łatwo potem dojść, co jest co. Kolejną rzeczą, którą wspomnę, jest oświetlenie budynków. Gdzie ja tutaj taki przykładowy budynek mam? Chyba to jest przykładowy budynek, to jest oświetlenie budynku.
ono sobie idzie. Tak, to jest oświetlenie budynku. I tutaj jest oświetlenie budynku, ale tutaj będzie mi łatwiej pokazać, bo tu mam oświetlenie budynku i jest wyprowadzone do przełącznika. O, tutaj pokażę. O, do takiego przełączniczka. I to jest budynek ten tutaj. Widzicie? Jest na zewnątrz wyprowadzony taki przełącznik, opis biura magazynu i jak wcześniej się nie zorientowaliście podczas kręcenia filmów, na całej makiecie są rozmieszczone takie przyciski. Zgaszę światło. Częściowo będzie to lepiej widać. Tu mamy lampy, magazyn towarowy. Zobaczcie, cała reszta działa. Tutaj mamy wytwórnia tucznia, powiedzmy. Tu mamy, co mamy? Biura magazynu. Osobno zadaszenie peronów mogę włączać. Tak, co jeszcze tutaj mam? No i tu mam coś w rodzaju wyłącznika głównego. Gasi całe oświetlenie. Tutaj hale dworcowe podzielone. Mogę sobie zapalić część. Ta sama sytuacja, jeżeli chodzi o część lokomotywowni. Mamy lampy, budynki, mamy osobno nastawnia. Tutaj mamy domki wiejskie poszczególnie. No i tutaj będę musiał zamontować jeszcze, tutaj będą też rozmieszczone lampy i oświetlone budynki. Tu będą kolejne wyłączniki, bądź też jakoś inaczej to podepnę. Coś na pewno wymyślę. Więc tak wygląda część elektryczna. No i teraz na koniec obiecany przelot po całości instalacji. Myślę, że instalacja jest zrobiona tak całkiem. I zapraszam jeszcze raz do skrótu. W następnych odcinkach będę się chciał już zająć bardziej sposobem zaprogramowania tego wszystkiego, szczególnie jak działają semafory wielokomorowe na makiecie i jak je wprogramowałem pokrótce w programie GBB Kolejka, żeby zobaczyć, jak to wszystko działa. Zrobimy sobie parę przykładów, wyjaśnię, na czym polegają scenariusze, jaka jest zależność ustawienia sygnału semafora ze zwrotnicą i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się gorąco i cześć.